Oyente, bon tardi, bon bini serka nos e den programa Kampion Bos di Boneiru noben Mi Deporte Mi 94.7. Bon bini serka nos i bo sabe mi ta bai duna un par di informashon i tambe duna mi opinion over di e futbòl di Boneiru etcetera i ròntje Europa bo sa mes sa. Bon tardi na tur tur nos hendenan, bon tardi na nos Special Olympics nan, na tur nos lidernan ku ta traha ku nos hendenan shownan. Sigui asina, dal bai duru ya pa nos hendenan tambe por lusi, pasobra si nos no yuda nan, si nos no preokupá ku nan, yun otro no ta yuda nan, yuda nan pa nos, pero e ta bai no me ku no me. Hendenan kasi aña awe pabien esnan ku a kome kaba. Bon probecho esunnan te kome. Bon apetit anto esnan ku tin kibrante di salu. Un saludo na Renny Winklaar Rombo. Renny, mi ta spera ku tur kos a bai bon. Mi ntende di dje awe pero mi ta spera ku tur kos ta kanando nechi, rekuperá bon. I tambe tur nos oyentenan di pafó di Boneiru, pasobra ta rònt mundu ta skucha nos shownan. Mi tin nos tin nos oyentenan na Hulanda, esnan ku ta mira nos via di Facebook, via di tur e medianan ei. Anto esei ta nifiká ku ta buta nos bira grandi shownan. Tende ki? Oké, shownan, boso ta mesa a pasa un wikènt ei. Djis ki mi ta bin riba dje, na Boneiru no kos masha dushi, no ta kos masha positivo, pero ya, habe un djaluna ku bisa e kosnan, nos tin ku trese nan padilanti, ku ne ta bon, nos ta trese, ku ne ta malu, nos ta trese, ku ne ta basta bon, nos ta trese tur eseinan dilanti, padilanti, pasobra esei ta nifiká duna komentario i. Laga nos bisa di komentaristanan. No. Ok, shona nos a ranka sali manera mi ta bisa semper mi style di nos ta bai dal un ròntji den Europa. Bo mes sa Europa tabata weekend ei tabata yen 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 mes. Tur kaminda a hunga bala i bo mes sa winterstop winter dus winterstop e winterse spelennan a kaba ku ku awor aki kosnan di laga no bisa di mas kayente a kuminsá drai anke ku futbòl den Europa bo ta hung'é den friu pero e ta mas un wega bai ku buska zomer pasobra wintersport ta speshal den winter pasobra ta den december Bo ta haña sneu ku ijs ku ko na Europa. Bo no por hasi winter sport den zomer. Dus zomer ta indoor, ta wega nan paden i tambe tin tin e futbòl ku ta grandi grandi einan. Dus nos tin tambe Ku ta papia di Andrew Jones un ratu tambe. Es tur eseinan. Ok, laga nos kuminsá. Mi ta kuminsá ku resultado di djasawa último ku ta diashete di yanüari. Nos ta bai Inglatera natural i Inglatera einanan Manchester United a gana Manchester City 2-0. Oh, Manchester United a lanta kabes pasobra e tabata un tiki, bo mester sa un tiki bai un tiki basta bon, pero un dia bon, un dia malu, ma dja sabe e tabata tremendo. 2-0 riba Manchester City. Chelsea a sa di dal Brentford ku skor di 2-0. Leeds United a gana di Fulham 1-0. Liverpool Aña pasá Liverpool den ora nan aki Liverpool ta te den shele ya den top number uno ku hopi punto hopi gol tur kos pero e aña aki si no ta e kaso kaminda ku ne ta empatá uno uno ku Burnley Ke men di nos ta wak es e e resultado es e tabla di posishon djis ki bo ta mira ku Liverpool no ta esun den e top di Inglatera. Di Premium League bo tin Sunderland ta dal Crystal Palace ku skor di 2-1, Tottenham Hotspurs ta perde ku West Ham United 1-2, Nottingham Forest ta empatá ku Arsenal. ku skor di 0-0. Ke men di esei ta di djasaba i ayera djadumingu tabata tin dos wega kaminda ku Wolf Wolverhampton a a enfrentá Newcastle United i nan a empatá 0-0. Aston Villa kontra Everton. Everton ta dal Aston Villa ku skor di 1-0. Awe tin un wega na Inglatera, esei ta bai over Bristol and Hove kontra AFC Bournemouth. Ke men di esei ta e wega pa awe, pero laga no tira un bista riba e skor. Ayayay, e promé sinkunan nos ta bai wak. Kiko a pasa ku nan? Bo tin Arsenal a keda na kabes kaminda ku e ta empatá ku unu mas abou. Manchester City ta di dos lugá, tambe e ta 22 hungá 43 punto. Arsenal tin 22 hungá 50 punto rumbo pa kampion. Bo tin number tres ta Aston Villa 22 hungá 43 punto. Liverpool a lanta kabes. Ke men di nan a kuminsá drenta den e promé sinkunan kaminda ku nan a bai ku ne viktoria nan a bai number kuater kaminda ku nan tin 22 36 punto i Manchester United tambe a drenta e kaya kaminda ku bo ta haña nan ta bai hunga kopanan di Europa ku ta Manchester United e tin 22 hungá i 35 punto i Chelsea ku tabata den a sali awor aki ta number seis si kos kaba asina ki Chelsea no ta haña nada nada den kopanan europeo pero ainda kampeonato ta yong paso einan nan tin bo tin ku hunga 38 wega ke men di tin 18 wega pa bai ke men di ta tur kos por pasa na Inglatera. Di mes sobra e teamnan wesa ta mas abou i den middelmoot i esei ta nifiká ku manera mi a bisa e sinkunan promé ei ta e tòpnan ku lo presentá pa Inglatera den Europa. Nos ta sigui, kuminsá mi ta sigui volgorde di mi di mi telefon. Nos tin Germany Bundesliga, liga na Alemania tambe tabata tin wega e di e djasaba 17 Borussia Dortmund a dal Sint Pauli Sint Pauli 3-2, bo tin FC Köln a dal Mainz score 2-1, bo tin Hamburg kontra Borussia Mönchengladbach a keda 0-0, Hoffenheim a gana Bayer Leverkusen, esei tabata un sorpresa pa mi e wikènt ei, 1-0, bo tin Wolfsburg a empatá ku Heidenheim 1-1, RB Leipzig a pèrdè ku Bayern München, ai si, Bayern München ta grandi, a dal Leipzig 5-1, esei tabata djasaba. Ayera djadumingu tabata tin dos wega, kaminda ku Stuttgart a keda empatá ku Union Berlin i Augsburg a empatá ku Freiburg. Dus e weekend lo tin wega atrobe. E tabla di posishon na Alemania e ta Bayern München na promé lugá 18 hungá 50 punto. Borussia Dortmund 18 hungá 39 punto. Hoffenheim 17 hungá 33 punto. Stuttgart 18 hungá 33 punto. RB Leipzig 17 hungá 32 punto i Bayer Leverkusen 17 hungá i 29 punto. Esei ta e seisnan ku por drenta e weganan europeo. Bo tin Eintracht Frankfurt number shete tambe pegá ei, pegá ku Leverkusen ta nan ei tin bai bringa paso ku bo mira bon Bayern München aki bo por kanta nan kampion kaba. Dus e dosnan ku por degradá awor aki ta Mainz ku Sint Pauli. Ai ai ai. Esei tabata Alemania Bundesliga. Djeinan nos ta sigui nos liga ku ya. Aki nan tin hopi di mes tin hopi di nos hendenan ta biba eynan ku ta Hulanda, anto esey ta nifiká ku tin hopi hende ta òf Feyenoord òf PSV òf the champion Ajax, de beste van alle tijden manera nan a bisa, Eredivisie, divishon mayor manera nan ta bisa. Nos tin djasawa tabata tin wega, djasawa djeshete shownan, ayayayayayayay, Ajax kontra Go Ahead Eagles dos dos, Ajax a sinta empatá ku Go Ahead Eagles, bon wega natural, mira e wega ta tremendo. Sí, ma pero nan a hinka gol, nan Ajax a faya hopi gol, comete hasi fout. Ya, un tin modo di hasi, nos ta sigui lucha. P PEC Zwolle a gana di AZ, locual cu bo no ta ferwagt un PEC Zwolle gana AZ, pero ya e bala ta rondó manera nan ta bisa of e bala ta bol, rondó e no ta, e ta bol, dus 3-1 PEC Zwolle ta gana AZ. Djeinan bo ta tin Excelsior kontra Telstar. Eseinan e patá na hasi koe amigu, dos dos. Fortuna Sittard ta pèrdè ku PSV, dus skor di 1-2. Op e nippertje PSV ta gana, kaminda ku Fortuna buta hopi preshon riba PSV. Pero ya, PSV ta superior, PSV ta mion, esei nos no ta duda den dje. Dje nan bo ta tin Nek Breda of Nak Breda kontra Nek. Nek a gana Nak ku skor di 3-4. Djadumingu ku ta yera tabata mi tabata tin kuater wega kaminda ku Heerenveen kontra Groningen. Roger, bo ta de Noorden tegen de Noorden. Tur dos e ekiponan aki ta di parti noord di Hulanda, anto bo sa besiña no, anto bo ta haña ku Heerenveen a pèrdè ku Groningen, mayoria bia Heerenveen sa gana Groningen, ma e bia aki Groningen a dal Heerenveen 2-0 den nan mes kas, hopi bon, Roger pabien! Heracles kontra FC Twente. Bataña Heracles ta pèrdè ku FC Twente 2-0, kaminda ku Twente ta haña kachi kòrá. Volendam kontra Utrecht. Volendam ta gana di Utrecht skor 2-1. Feyenoord Sparta Rotterdam. Siman pasá mi a papia over di esei, mi a bisa ku e e e derby aki hopi biaha Sparta ta bin masha duru mes kontra Rotterdam. Sparta ta pèrdè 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 meskos ku un ekipo na Boneiru aki e ta pèrdè pèrdè ma ora e topa Feyenoord e ta hunga pa su bida. I hopi bia e ta gana tambe, den e kaso aki el a hasié, el a gana di Feyenoord ku skor di 3-4, el a dal Feyenoord, e e duru, duru pa Feyenoord, pero ya, di modo di hasi, hendenan ku ta Feyenoord, sorry. Tabla di posishon, nos tin PSV na promé lugá, 19 hunga, 52 punto, hopi royal. Hopi bon, mi ta kere ku nada no ta bai pasa e aki mas, awor ki ta un pasá bai hisa e skalchi. Di dos, Feyenoord, 19 hunga, 36 punto, mira un verschil ei, 14 punto verschil, na di 19, na mitar mas of menos. Djainan nos tin Ajax na di tres lugá ku 19 punto, sorry, 19 hunga, 34 punto. N'e momento ki ku bo mira e dosnan promé ta bai hunga Champions League i Ajax tin chèns ku ne bai hunga Champions League via voorronde. Ma pero e ta awor aki posishoná pa hunga e voorrondenan pa drenta Champions League. Bo tin na number kuater bo tin NEC, NEC tin 18 hunga, 32 punto. Groningen a drenta den e promé diesnan, kaminda ku Groningen ta number sinku ku 19 hunga, 31 punto. FC Twente ta number seis ku 19 hunga, 29 punto. Tambe Sparta Rotterdam ke viktoria i ta drenta e promé diesnan kaminda ku ne tin 19 hunga, 29 punto i ocho AZ. ku 18 hunga 28 punto. Djainan bo ta haña sobranan esunnan ku lo degradá den momento ki ta NAC Breda ku Heracles. Esei ta Hulanda. Ke men di nan tambe weekend o nan ta sigui. Djainan nos ta bai pa nos nos ta bai pa nos Esun ku tin mas fanátiko, fanátikonan ku ta bira mas nèrvioso, mas diskutimentu, mas tur kos na Boneiru. Ko pasa ayera, shonnan? Ma mi ta kuminsá riba djasawa. Djasawa 17 di di yanüari, bo ta haña Real Madrid kontra Levante. Real Madrid ta sal di dal Levante ku skor di 2-0, shonnan. Drecha su poseshon. Ayayay! Mallorca a sa di gana Atletico Bilbao amo 3-2. Osasuna a sa di gana Real Oviedo ku skor di 3-2. Nos tin Real Betis a dal Villarreal ku skor di 2-0. E hopi kachi kòrá. Den Atletico Bilbao ta tin kachi kòrá, Osasuna ta tin kachi kòrá, Villarreal ta tin kachi kòrá. Kachi kòrá na kai pa loko. Eigenlijk mi awe mi tabata tin dos situatie. No, laat mi kaba ku esaki despues mi bisa esei. Ayer tabata tin Getafe kontra Valencia. Valencia ta gana ku skor di 0-1, kachi kòrá. Tambe den wege pa Valencia, Atletico Madrid de ki op nippertje 1-0 kontra Alaves. De ki wat ei? Celta Vigo 3 kontra Rayo Vallecano 0. Ai den tambe ta tin kachi kora. Real Sociedad. Ayayayayay, kila hasi la mi lesa bon. Sí, mi ta wak bon, mi ta wak bon. Mi tin bril, mi ta wak bon. Mi ta mira dos pa Real Sociedad, anto Barcelona unu! Ayayay, Barcelona kai chikita yera, perde ku skor di 2-1. Ayayay, ta kiko a pasa shonnan, kiko a bai robes? Esei ta buta. Ku nos tabla di posishon ta bira ku Barcelona ta keda na promé lugá ku 21 ga 49 punto, pero Real Madrid ta yega serka, 21 ga ku 48 punto. Ku nan empatá na punto, ainda Barcelona ta keda na promé lugá pa su dul saldo ta plus 32 i di Real Madrid plus 26. Ke men di su di Barcelona su tabla di posishon ta mion. Kos a kuminsá pèrta pa Barcelona ki un fayo mas e ta den. Djai na number tres nos tin Villarreal ku 19 punto 41 ku sorry 19 hunga 41 punto. Bo tin Atletico Madrid number kuater 20 hunga 41 punto. Nos tin number sinku Espanyol 20 hunga 34 punto. Number seis Real Betis kontra 20 hunga i 32 punto. Despues nos ta haña e sobranan bai abou. Si tin si tin ku degradá awor aki, nos tin Alaves ku Levante lo ta degradá bai e segunda divishon. Ayayay, esei tabata Spaña. Sí, mi ta papia ku di karchi kòrá. Papia ku karchi kòrá na Europa nan ta duna e kos ei un bes karchi kòrá, anto Si sosodé ku ne laga nos bisa ku nan no dun te ora nan no duna kachi kòrá ainda, bo ta mira ku var ta bisa e rèfri tende ki bai wak tal i tal i tal, anto wak ku ne ta kambia su desishon si òf nò. Mi tabata bai tin dos beelden awe pa mi djis ilustrá kon e rèfrinan ta aktua. Pasobra mi ta mi ta bin bèk na Boneiru ku nos tin masha problema ku rèfri. Oké, por, mi ta bisa ku nò, pero ami ta buta otro banda den medalia tambe kiko ta kiko. Esei mi ta bis'é djis aki. Esei ta nifiká ku mi ta tin dos situashon ku mi ta mustra bosnan kon e rèfri ta aktua i dikon E ta duna kachi kòrá òf frikik na un di e ekiponan. Ma pero esei, mañan ku Dios ke no ta bin riba dje abores, mañan bo ta bosnan esunnan ku por mira televishon lo ta hopi bon, paso a base di e imágen ku nos pasa. mi ta mi ta duna mi no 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 ami su pensamentu, pensamentu di e regla. Kon e regla ta buta ku bo tin ku aktua. Anto hopi biaha serka nos, nos no ta komprondé kon e regla ta traha. Nos no ta komprondé. Nos ta bisa e rèfri ta malu. Awor tur rèfri ku fluit nos ta bisa ta malu. Fe diesnuebe 95 ku mi ta na Boneiru mi ta tende rèfri ta malu. Rèfri ta malu, rèfri ta malu. Pero ekiponan ta hunga na Boneiru ki apenas nan tenga un gol. Pues e na un tiro liber nan a tir'é den gol. Tin ora di suerte, nan a kore kore kai, nan a haña un pinalte, nan a tir'é den. Tin ora, pero den wega krea oportunidat. Hinka bala den buraku, sali djaki, buta djaya, bòltu bala, krusa, kòp, den lata, na banda. E kos ei mi no ta mir'é. Esei ta nifiká ku ta nos ta malu, ekipo ta malu, mas malu ku e rèfri. Awor aki hopi hende lo rabia ku mi, pero ta esei ta e realidat. Resultado wega djabièrnè na Boneiru di FFB. Vespo kontra Vitesse, dos V'nan. Kaminda ku Vespo i Vitesse ta empatá dos dos, kaminda ku dos biaha Vespo bai dilanti i Vitesse a bin empatá. I mi a mira un entrevista ku un de hungadónan di Vespo bisa e ta konsiderá e wega manera pèrdí pasobra dos biaha e ta kana dilanti i el a bin patras, el a kai patras tòg òf el a kai empatá. Ke men di esei ta buta ku e ta un schuldgevoel di su parti, pero ya, e kos e ta koe wega nos un por yuda. Oke, wega djabièrnè shonnan. Pa kolmo mi tabata tei. Kos ku no ta nèchi a pasa trobe. E kos no ta nèchi. Maya e anochi ei diferente messages, diferente hende app mi, ta tin a bèl etcetera ta bisa mi, Rey ta kiko e kos ku ta pasando ei. Anto kaminda ku nan a skucha djabièrnè ma den dia den programa aki, m'a atvertí, m'a bisa. Ban hunga e bala bon, kiko, kiko, kiko. Dikon mi ta bisa kon nan? So tin ora mi ta mira zumbi na su pia. Dikon? Dor di eksperensia bo ta bira sierto kosnan adelantá. Ami no sa ku direktiva, ku komo se bisa e kuerpo tékniko di Vespa ta mira tipikonan asina. Na momentu no shonnan si un. Hungadó òf mas bandoná un ekipo bai otro un ekipo, e kos aki bo por bisa nò, ma pero psikológikamente, kòrda bon, nos a siña nos a siña psígis tambe, hopi kos pa no bira maestro di skol, psígis den bo kabes. Ora ku bo bandoná un ekipo pa bai otro ekipo, bo ta hasi todo por todo pa e ekipo ku bo bandoná e no gana bo. Bo ta sali for bo kueru pa e ekipo e no gana bo. Ta asina hende ta. Shona e kona aki no ta ko ku mi a siña so, ta ko ku mi a eksperensiá tambe. Anto m'a mira e kos padilanti ta p'esei m'a m'a atvertí. Awor si e hendenan ku tin ku hasié no hasié, e ora ei ami ta bisa, ya, ami mi trabou a kaba einan. Pasobra mi ta mira sierto un adono. Konstantemente, paso wak mi ta plake na e refi ta malu. Si refi tuma desishon malu, e refi a hasi kiko, e refi a hasi kiko, pero e golnan ku bo no ta hinka, e balanan ku bo ta pasa malu, e balanan ku bo no ta yega di lei gol pa hinka, e e e e kreamentu di oportunidat no t'ei. Bo ke tira falta riba e refri? No! Awor tin un banda den medalia refri ta malu, ma otro banda den medalia tambe ekiponan ta malu. Shonnan, ban wak ke ku bo no ta krea oportunidat pa hinka gol, bo ta malu, bo no ta bon. Por ta bo so bisa rea papia koe loko ma pero ta sina e ta ku bo un ku bo un ta defende defende dal un bal dilanti kore pa loko of a dal e bala rementa e bala mane Ziki ku Rene bisa ora nara me bo rementa e bala pa dilanti sin destino e bala e ta haña destino tog anto e kos ei bo tin ku wak. Ami no ta bisa batimenti bala ta malu paso bo por bisa laga nos un un futbol ingles. Inglesnan mes a cuminsa hunga bala awor aki bute bou toke. Pero di un par di aña pasa futbol ingles no tabata pase largo, kick and run. Anto esey nan tabata domine. Pase largu, ora bo hunga pase largu bo ta bula e medio kampo kompleto di bo kontrinkante. Ta un sistema masha bon meta, pero bo mester bo mester hasié bon. No ku bo a dale e kai den vèlt kore kore bai sali òla sali na banda. Nos ke hasi un koma pero no ta hasié bon rumannan. Ser realístiko ku bosnan mes anto pens'é anto wak analis'é. Ami, ami a mir'é. Ta p'esei hopi hende no tin problema ku mi pasobra mi ta purba moda di, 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 di trese e kos aki mas dilanti ora bo ta entrenador etcetera pa ma, pa bo ta mas sikur ku nan. Bo ta haña un wega nobenta minüt plus e pida ku nan ta buta riba ei. Mi ta, mi ta bringa pa mi mira un oportunidat di hinka gol. Bo no hañ'é. Ta meimei vèl pusha men. Hala men, grinta men, kaimentu, grita, elleboog, sla den enkel. Ai no! Asina no bisa nos ta bon anto nos bisa di refi ta malu. Si refi bai pa saka no, e ta saka tur ku banki, ku entrenador, ku tur hende buta afó. E so ke ta para ei riba fluit pa kabe wega. Ku bo mira e bon, si refi ta bon. Djabièrnè Power fluit un wega tremendo ta tin un wega no djabièrnè no djarason bon Power no a duda den sakamento di karchi ma papia tam karchi hopi hende a bisa Power ta sirbi Power ta kiko tur esei nan a haña wak ku Power ta ongeschoold kiko bo ke pero e tin kurashi kuné ta hisa buta. Mi a mira dos tres bia, nan a buska moda di bai papia kuné bis'é ma mar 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 geel, mar geel, mar geel. Ke men di, manera bo tende ma mar, pasobra ta tin hopi hulandes riba tereno, manera bo tende mar geel. Dus e kos ei mi a gosa di Paul, mi a hañ'é masha masha tremendo. Djabièrnè. Un ref un tiki mas, como se bisa, e ta mas wantá, e ta mas royal. Ke men di bo ta haña e hungadó ta bai probechá. Anto ami ta bisa bosnan flat, ami mi no ta apoyá mi hungadó si e ta malu. Pasobra riba medionan di komunikashon, riba Facebook, bo ta mira sierto reakshonnan ku ta protehá un hungadó ku ta malu. Un hungadó ku ta ku ta pega e kandela kada bes. Kada bes e ta pega e kandela. Bo sa kuantu bia mi a mira mi di, ai no, ai no, ai no, ai no. Pasobra bo ta bon hungadó. Nos ta mishi ku bo. Anto ora ku e keda pega e kandela, pega e kandela. Anto na momento ku e kandela pega, e otronan, su kompañenan ta defendé. Anto ei e bululú a sinta. No ta e rèfri. Pasobra ku mi tira un èleboog, no ta e rèfri. Mi tira un un sliding ku e hende, no ta e rèfri. Mi dal un mokete, no ta e refri. Mi pusha, no ta e refri. Mira kuantu kome a bisa no ta e refri. Awor tur hende a bisa e refri a malu. Bo tin kuisa wak bon hende. Anto bo sa tin hopi hende a bel mi no. Bisa mi, nan ta keda, nan ta keda sekreto. Nan ta bisa mi tende ki, wanneer un a bel mi a gosa esaki. E di, ni dia ku ne ta un a bal den kura di skol. E no a hunga of mira cos dje malu ei ka pasa djabièrnè. Ke men di ku rai skol me mami ñon. Awo bira bini e tin un otro ta bisa, Wak, ya e rèfin ta bon, mi tambe ta di akuerdo ku e rèfin ta malu, pero ki dia nos ta drecha? Ki dia nos ta drecha? Direktiva ta tras di hende hungadó ku no ta hasi ku no ta ku no ta komportá su mes bon riba tereno. Ta esei un direktiva, un staf di di un staf di di entrenamentu di entrenador mester hasi. Anto einan hopi hende ta gusta mi pasobra mi mester a bai eens ku nan ora ku nan ta kontra e ref. Mi bisa no, ki ora nan bisa mi e ref e fluit kiu? Mi di anto ami ta bira punta. Anto e e dies balanan ku bo a haña ku bo hinka gol. E bala ku bo mester a pasa na banda bo a pas'é p'e hòmber. Ke men di nos tin ku kuminsá wak nos foutennan promé ku nos bai wak otro. Pero nos, ya, esei ami por yuda ku n'e ei. Manera, awor ku mi a bisa bo sa no e koki dikon manera mi ta mi ta lesa hopi kos di Ajax i di otro tim. Nan ta zundra nan mes, bon ya zunda, nan ta zunda nan mes. Ora ku nan ta fout. Anto e kui mi ta gosa, e fanatikoe mi ta gosa, e direktivi mi ta gosa, e entrenador mi ta gosa. Pero nos a net andersom. Mi kere ta tin un hende na liña. Pero shownan, mi a bisa esei. Ayera tabata tin un wega mucho mas balansá, mucho mas miyon, mucho mas, mi a mira un par di kos chikí, pero eseinan por pasa, e por pasa. Nan tur dos tin ku bai drecha, ei nan tambe wega sali unu unu. Anto djabièrnè, mi tin ku bisa djabièrnè, e kandidat einan ka bai wak wega, adulto tabata 171, zestig plus ta 44, mucha tabata 38, total di 253 a bai mira e wega di Vitesse Vespo. E wega djayera, adulto tabata 139, Zestig plus ta 27, 27, mucha tabata 27, total ta 139 hende a bai mira, sorry, 193 hende bai mira Flamingo Uruguay. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, aki ta ku Rudy Cecilia. Tende aki, Rey, m'a tende bo ta papia. Tur bia boso ta baha, boso ta bisa baha e e fout riba hugadornan. Den e kas aki, Sarason te djabièrnè a tin fayanan garafal di di e e e rèfnan. Dja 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 djarason a tin un pinalti, un kiper a bishita e bala, nan a pone pinalti. Dja un bièrnè un kiper a toka e bala den su gopi, e hugador ta kore dal den dje, kaminda mester bira friket pa kiper di Vitesse. Un rato ta kue regalá un pinalti. Awel, bo no tin un kustumber di kue e baka na su kachu. Bo senta blòf tur dia ta bah'é riba e hungadornan, e hungadornan, e hungadornan. Den e kaso aki, un ta nun hungador tabata pou. E hende ku ta pou tabata Rafi. Anto tur hende mir'é, tur hende ku a mir'é na televishon por bisa ku bo bai, bo mes no bai bati na bos di Boneiru ku Rafi a faya tur dos, nun di dos pinalti no ta pinalti. Ni pa esun ya ni pa esun. Bai subi subi riba riba bos di Boneiru ku mes ta mir'é. Awel, no ba tur bia e falta riba hungadornan. E bia aki e falta ta riba refri, refrinan mester drecha. Esei, esei ta Rudy ke bisa, ya. Rudy, bo por bisa. Awor, wak, wak, um, wak ke a pasa. Yu momento mi bisa ku ne refri tabata bon. Tende bon. Skucha bon kiko mi ta bisa. Mi ta bisa ku ne refri ta bon. Pero lokual ku abo mes a bisa e refri ta malu, ami ta bisa e otro banda den medalia pa nos sa ku ta tur nos tur ta malu. Esei ami ke men. Nos tur ta malu. Pasobra si bo no pon un bala krea oportunidat, bo no tin nada di bai hasi. Kiko bo ta hasi? Bon bon tardi. Ah, sorry. Bon tardi. Oye. Oye, Aló. bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Alipio. Ah, la no keda Bon, bon poco siman. tranquil si no no consumi. No, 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 mi ta consumi. No, no, mi ke men am, am, amos banda. Aha. E ke ami ta yama riba otro topico awor aki. Un momento. Ta yama tocante di e comision di referee sorry, comision di FB man. Ta tin un aña pasa, cami december, ta tin un strafcommissie ta mester reuni, e dos equiponan cu a bay, nan a yega. Strafcommissie no tabata ei. I awor aki, e aña aki, a pasando awor aki, mesun ku perde otro sistema. Diesshete desèmber tabatin Young Boys kontra di Estrella. Den e wega Estrella a protestá kontra hungadó ilegal òf a protestá e wega ei. Te den te ayera e komishon di protesta no òf komishon di protesta no a reuni. Kiko pasa? Young Boys a bolbe bin ku su un wega trobe den yanüari aki, Young Boys kontra Arriba Peru. I mester informá te ku awe, awe ku ta djaluna. Diesnuebe. Abli? Djaluna. Si, djaluna diesnuebe, Komishon di Protesta no a reuní mes riba e e protesta ku Estrella a manda. Anto esei mi ta haña hopi jammer, anke den reglement a pará ku un protest commissie no tin dia òf no tin fecha òf di di trata e kasonan. Ke mi por dura un siman, e por dura dos siman, ma ora ku bo bai koe ya dos wega kaba a bai di Young Boys. Si, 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 korekto. Mi, diga mi ku den e wega di Estrella, e protesta di Estrella ku komishon di protesta duna Estrella ganá. Kiko ta pasa di e wega ke longa ultimo aki? Kontra Peru, si, si, si. Anto. Bo tin rason. Anto otro otro koba, djarason aki bo tin Young Boys kontra Estrella, kontra Juventus. Juventus, si. Ora esaki ta bira di tres wega, di dos wega despues di e protest ku di e protesta ku Estrella a manda den. Ta hasi yamada urgente, fuerte, dramátiko riba e personanan ku ta den e komishon ku ta dirigí e kampeonato pa wak kiko ta pasa òf direktiv di FB hala orea Di e hendenan ku ta den ku ta miembro di komishon òf nombra otro hende na nan lugá. Nan no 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 ta sirbi. Mi ta kere ku nan no sirbi paso den den nan tin ku ta miembro di konseho insular i por ta nan ta hopi drùk i mi tin sigur ku nan tende mi awe i laga nos trata e kos mas mas na serio ainda. Ma Alipio, Mi mi ke manera bo ta bisa no tin urgencia pa trata e casonan ey, e e e protestanan ey, pero den e caso aki mi ta duna bo un miyon por ciento di razon, di bon pensamento, pasobra nan ta bay hunga mas wega. Awor ora nan hunga tur e weganan ey, si nan perde e prome, e di dos, e di tres, e di cuatro wega ku nan hunga tambe nan tin ku perdié. Ah, no, no, por, por ta e, e palabra di urgencia no, no, no ta dje bon, pero den e reglement di FB no ta para, no ta para dentro di cuanto dia Sa, sa, ta esei nan mesmo mester bisa. reuni. La laga mi asina, asina. Awo, awo, Alipio, riba kiko Estrella a protesta ku ta, ku ta den e kaso aki ilegal? Esei si ta un bon pregunta ku mi no por kontestá rees ainda. Mi a komprendé si ku nan a protestá, pero over di kiko mi no sa. Esei ta e kos di. Pero pabia ku protestá mester tin un kos si a pasa ku a protestá. Sí, sí, sí. I mester tin un kontesta mas rápido ku ta posibel vooral den e kaso aki. Mi ta, mi ta, mi ta duna bo 1000% alivio den e kaso aki. Sigur, sigur. Awel, ami ta ami ta hasi un un yamada urgente riba e komishon, mi ta hasi un yamada urgente riba FB pa e komishon di protesta sinta promé ku e wega di djarson. Pero anke mi sa ku djarson Juventus a bai pa gana, lo no bin protesta. A paso vento a bai pa gana e wega e di. Esey ta bon, esey ta bon, ke pensament ey, bai pa gana sin bringa ku refri. Ma ey, Alipio mi tin e esaki mi tin bisa bo, bo a bisa tuko bon, ma un punto ku of un pida ku bo a bisa, Tal hende podisé ta druk ku gobièrnu ku kos, ta p'esei por ta no. Ami den mi kaso t'esei ta nos problema na Boneiru. Bo tin shen pèchi, na dado momento tin shen trabou, bo no por kumpli ku tur shen ala. Bo sa bon. Ta p'esei ami ta bisa ora ku bo buta man den òf yuda ku algu òf traha den kos, bo mester tin 200% pa bo dediká na e kos ei. Awor ki ratu bo, si, ami ta bai, mi ta komishon protesta òf di ken, pero hey, mi tin reunion ki, mi tin kiko ya, mi tin den, ai no, shonnan, e kos aki no ta traha asina ei. Bo me, ora ku bo ta ei den, bo mester ta ei pa ta kompleto òf no. Ta p'esei ami ora mi hasi un ko, Wilber bisa e no bisa ami pero mi gusta duna mi gusta duna ehèmpel di ami pasobra ami sa ke mi ta. Ami ta p'esei ami ora ku mi buta e basa un ko ta 200% mi a basiele si no, no. Re, Hallo, hallo. Si, hallo. Si, reporta mi a bisa e cos un tiki malu, pero den e comision di protesta tin nan ta tres hende. Awor si e persona a referi na dje, e ta mi ta comprende, e ta hopi druk, laga nos no gana nos mes, e ta hopi druk, pero tin dos otro nan cu a reuni. Corecto. Korekto. Re, reuni, anto ka kaba pone na altura tal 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 cosa pasa, e ta bai ese e tap e tambe ta firma firma e e lokual ku nan tuma disi. Si, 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 si. Oh, ok, pasa bon tardi. Ba, masha danki Alipio, e e kontribushon ki ta un hopi bon, pasobra no ta, wa ami si a tum'é, mi a tum'é i mi a mand'é, nada pa kritiká ni nada, ma pero p'e bira miñon. Pasobra e por ta asina kishonan, no por ta asina. Awor ki Young Boys hunga e hunga tre, kuater wega despues e perde e prome. Kon kon e koe ta bai? E tin sigui perde tur e ora ei. No, anyhow, esei no ta mi, como se bisa, parti esei ta parti di e comisionnan. Manera Alipio bisa si e directiva di FFB mester hala orea den e nan bisa nan tene ki boso tin cu haci cosi pasobra manera cu ei drenta reuni papia brainstorm tuma decision cla anto e ora e co ta cana bon ya Young Boys tambe sa hey nos a perde esaki no por sigui asina aki. Awor ki Young Boys ta sigui, sigui pasobra e sa ne gana ni ku ne pèrdí, den su kabé e gana, podisé e pèrdí, ai no, pa loko shownan, ai no, ban mira, ban mira. Ok, ora yega aki shownan, te mañan ku Dios su poder. E e 12 48 Ora i kome a pasa pero tin hopi hende no a kome na ora ki nan ta haña nan pausa un ora ki ay den bo pausa bo mes sa unda bo tin ku bai kome ku bo a kome kaba ya ku bo no a kumpra na Omiras bo tin mañan ku Dios ke pasobra mañan ku Dios ke tambe Omiras ta ei mane un bolo nos tin Omiras shownan si bo ta kome ainda nos tin Omiras Omiras su kòki prinsipal ta presentá bo awe e platonan. Bo mes sa, awe ta djaluna i awe ta dia di e kuminda tradishonal di nos na Boneiru ki ku ta bonchi kòrá. E e, bo tin bo plato di bonchi ku su funchi asina, ku funchi blanku, funchi, bo funchi hel tin hende ta dal e kos ei ku aros. Tu manera bo por dale ku su rabo, bo mester saca di sa den dje. Eh, eh, ku, ku bo te, ku bo tin come, bo mester haya gana ora ki bo tende propaganda aki. Bo tin ku bai dale cerca o miras. Anto tambe nan tin galiña stobá, pork chop di smor. Eh, eh, tur bo por haya, sea aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá of machiká. Tende ki ke ko berde ya den dje. No keda ketu asina ki kome ketu ketu no bisa yu hende ya ora ku bo haña bo forsa yu hende sa ta di una bo haña e forsa ei. Dal bo batata machiká ku su spinasi den dje shonnan masha masha dushi e kos ei ta ba. Tambe nan tin. Berdura herebé, salada bèrdè, tur esei nan tin. Nan tin galiña, pòrchòp i lomito hasá ku bo por skohe for di dje. Tur esakinan bo kòki presimpal i Omiras ta presentá na bo. Tambe nan tin e sistema, nan tin e sistema di delivery. E sistema di delivery ta bai via EIAA Transport. Anto nan ta na e number telefon sinku 99 796 28 26. Kòrda bo tin ku paga e delivery kosten si, pasobra nada no ta bai por nada awendia. I e number telefon di Omiras pa bo hasi bo bestelling ta 780 28 80. Ayayayayay. Nos tin tambe huntu ku nos Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm di Wing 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 Webu. Esei ta ofresé bo shownan tres galiña pa solamente dies dòler. Natural tur su webunan ta den e supermerkadonan. Anto win a bisa nos ketu ketu asina aki kòrda bisa tur hende no ku. Sostené ku empresa lokal, pasobra si nos no sostené empresa lokal, ken ta sostené nos? No me ku no meshonan. Win, win, bo ta haña na numero telefon tres bia shete, sinkuenta, dies, dos. Hombre aki neko. Win, hombro. Win ki ta fiel, fiel sponsor di nos de programa aki pa años. Punta Blanco Chicken Farm di Wing Webu Shonan ata otro ki Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano y Willy ta ofrece bo 24 ora di dia for di shetor for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Servicio pa chupa beerput tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na numero telefon 786 25 55 of 785 37 03 of 700 64 79. Amo ken? Mira aki, hopi bon hende nan ta. Anto tende aki. Ku bo ke mira shelu bira kla, kòrá, blou, pus, ros, kiko ku bo ke mira, kua koló ku bo ke, zilver, oro. Úniko kaminda ku bo mester ta pa un bunita vürwèrkshow ta seka Rey Fireworks. Rey Fireworks ta ofresé bo shownan bo hasi sinkuenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, bo hasi bo ta un kinseñero, bo tin aktividatnan grandi. Mira aki tur kos. Mira ki bo bo bira pensionado, bo por buta un vuurwerk show. Corda bo tin cu yama Rey shete siman prome cu e dia di actividad, ya pa asina regla tur e papelnan, tur e reglanan cu tin nobo, bo tin cu regla papelnan, permitnan, etcetera. Esey bo ta haciendo na numero telefon 785 9360 of 795 0370. Rey Fireworks, esun ku ta duna be bunita show aki na Boneiru. Nos a yega te asina leu te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta habrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omiras ta bende bo for di 7 or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor.